Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu aijja ar hodin beci zoruri hóbor loi házir ói, hás gorí añí Iranor babode, endilla Amerikar babode ziín hotá ókkol hoiyé báin, zibá soillé, yá fura explain goijjé báin, ahér foijjonto cúruttu loi di. Yá bade báin hás gorí fura duniyar alok alok hóbor ókkol asé, Gazzar babode asé. Foila cúruttu báin kintu añí Pakistanor babode ekkán hóbor onoráre hoiyum, yían óilde báin Pakistanor mazé ekkán Cíya mosjidor uore cúkkurbare namásor thaimor mazé báin hámla óiye. Hoçé? Cúkkurbare namásor thaimor mazé Pakistanor ekkán Cíya mosjidor uore hámla óiye. Pakistanor rajdánir mazé báin suicide attack goijjé dé. Suicide attack hoilé ze bum bañdí aicé, 23 bum só fúri manúic ókkol luksan goijjé dé, báin report mutabek endilla 31 zon foijjonto manúic mara giyé. Endilla 170 zon foijjonto manúic gáil óiye báin. 170 zon manúic gáil óiye Pakistanor rajdánir mazé, 31 zon manúic mara giyé. Jamat namás foriyóre, namás foredde thaimor mazé suicide attack gorónor zoriya. Suicide attack hoilé ekkuare bum bañdí aicé, nize só manúic só ekkuare fúri giyé dé bum só. Buijjó né báin na? Hoçé? Pakistanor rajdánir mazé báin endilla ekkán mamala óiye hoilé beci dhoóñr federa hotá. Aró ekkán Cíya mosjidor uore hámla óiye dé óile báin, aró ekkán, yían ekkán Cíya de Sunnir bútore ekkán anbon óit fare. Ar Pakistanor rajdánir mazé ettó zaiyóre endilla ham ókkol gorédde Pakistanor military hoçé, Pakistanor intelligence hoçé, ettór plan gorédde, ettór suicide attack goijjé dé, intelligence ziín asé Pakistanor, ítarattú tó hámaká kiyal táka foittó, ISI ziín asé Pakistanor, zibá intelligence group asé, ítarattú hámaká kiyal raká foittó, ettór ekkán mamala soledde báin. Tóu báin házir onorá uggwá video soó, ibá óilde hámla gorí baade onorá video bái dekó, ibá óilde mosjidor baáre hámla ze zagat óiye báin, beca beci manúic ókkol gáil óiye mara giyé, onorá tó mara giyé dé 31 zon, gáil óiye dé 170 zon báin, kintu gáil óiye dé tuáñra beca beci manúic mara zait fare hoiyóre reportor mazé hoiyé báin. Mani reportor mazé ziín gáil óiye dé manúic endilla serious gáil óiye dé, mora ar lac ókkol aró mani mora barit fare, gáil óiye dé manúic morit fare, en hoiyóre reportor mazé hoiyé báin. Tóu báin onorá báfo sai hom né, 31 zon manúic báin namás foitto aiccé dé manúic, jamat namás, ére mara zar dé óile báin suicide attackor zoriya 170 zon manúic gáil óiye dé óile báin, 170 zon gáil óiye, entu zodi aró báin manúic moribar chance asé dé óile, serious gáil óiye dé endilla manúic dé óile, tóu onorá báfo sai hottór ekkán hás óiye. Tóu yían óilde Pakistanor sorkaror, governmentor, hás gorí intelligenceor ekkán failure, tarár dhoóñr golti. Taráttu tó hámaká decór hár ekkán tukura decór mazé endilla hótara ekkán plan soledde, endilla óibar giya soledde, inor babute hámaká kiyal raká foittó, ziyán tará kiyal no raké tará yíanor mazé fél giyé. Tóu báin añí onoráre yá Gazzar babute ziín asé inor hoiyum, diyan report Gazzar babute beci no, yá bade Iranor babute beca beci report, zoruri report asé. Ar báin Bárot decór kessú dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, inor añí ahérottú hoiyum Iranor gín bade. Tóu onorá report ziyán dekór báin, yíanor mazé onorá só añí sóbire endilla blur gorí di dé, mani cúndor gorí dahá no za fán kellan gorí, báin endilla lac ókkol dahá zaile, YouTube or through óite fare, community guideline mari fare, yíanolla buli re. Tóu báin hás gorí báin 15 bar foijjonto lac Israele, mani lac, furan lac, endilla Folostinor manúic ókkolor, endilla mani Gazzar Hamasor átor mazé hand over goijjé, mani Israele mora lac Hamasor átor mazé diyé báin, ziínor báin e foijjonto sin forisoi no fa, mani ibá har fua, ibá har nati, ibá hon goccír manúic, en báin bilkul sin forisoi no fa, kellan gorí báin, ziín lac diyé báin, endilla mani foóñsi giyói dé, endilla hóraf ói giyói báin, sin forisoi gorí no fare dé, endilla ói giyói. Tóu lac bodola bodoli hísabe Israel tó, Hamas tó bekkún di félaiye, lac ó di félaiye, zinda di félaiye. Tóu báin Israele zinda eri diyé dé asé, kintu báin lac ókkol bout táki giyé dé asé, só 500 lac táki giyé aró Israel hátor mazé, kintu 15 lac amottú mani endilla ki goijjé de félaiye. Te diyé mottor inore mani ehón ki gorí félaiye, tará garai félar. Tobe ekkán hóbor óilde Gazzar babute Israele báin aijjó foijjonto gór duar ókkol Gazzar mazé target gorí gorí óre bum lagai di lagai di, bum loi hámla ókkol gorí gorí óre gór duar ókkolot endilla dóngco gorí féla dilla dahá zar bái. Onorá zibá hámla dekóra, ibá hámla gorí óre de onorá só gura gór ókkol ki gorí félaiyé, tobah gorí félaiyé. Tobe endilla elakar dháke zodi atafacé zodi manúic táke, ino gáil ó, noóile mara za. Kiyólla bái hámla cóñço no duwa, hámla cóñço no duwa bái. Etolla Israele aijjó foijjonto ceasefire gorí diyó, ottu ottu kessú kessú gom deháile bái Israele bútore bútore furu saf hámla ókkol gorér, gór duar ókkol báñgir, endilla kobza ókkol gorér din lage za lok fazar. Tó bái, onorá Iranor babute zin hóbor asé, inor hoiyum bái, hás gorí fore cúruttu loi buzáibolla kucíc goijjum bái. Hás gorí borabor ehón bái ki ói giyé goi, endilla hotá hoó furai giyé goi. Furai baade ki óiye bái, endilla hotá ki nile, cín foijjonto fúnto mone hoilé onorá tó ahér foijjonto fúna foribó. E report ókkol aní aní tákile no bái. Añí onorá cúndor gorí buzái, onorá cúndor gorí kiyal goró. Onorá fore cúruttu sóbi, onorá ziyán mazé asé yián só sai. Uottú só Iranor foreign minister loire, Omanor foreign minister loire, yar baade lamba só bái Donald Trumpor zibá ki asé, endilla advisor asé íba loire, Omanor foreign minister loi munmat hotá hoó, Amerikar loire, Iran loire zibá hotá hoiyé íba Omanot hoiyé. Onorá zibá duni mikká dekór íba óilde Omanor uggúa ki endilla foreign minister, Omanor foreign minister, te íba házir lamassó immazé illa duizon dahá zadde, uggwá óilde Donald Trumpor ziyór zamai. Ziyór zamai de dimade ekkán salak sana Donald Trump. Tái zenobok salak de no. Toi baade te onora só, ítara fisóttu ziyán sóbi asé bái, iyan sóbi ekkán. Onora só ek zagar mazé bái hás goríyore endilla Iran loiyore Amerika loi direct boiyore hotá hoiyé de no. Yar agor dil bái direct boiyore hotá no hoó. Tobe hás gorí fora cúruttu Iranor delegation giyé, Iranor foreign minister loi dol, Omanor foreign minister loi tara dol óiye. Ebar tara ek rumot zai boiccé goi. Ebar de Amerikar gún aiccé delegation party. Ebar Iranor foreign minister loi dol óiye, ebar tara ek rumot zai boiccé goi. Tobe bái Omanor ziba ki asé, foreign minister or delegation asé, iba agottún itara ki hoór ín fúinne, Amerikaye ki hoór ín fúinne, ín fúni baade Iranore zaiyóre hoiyé goi. Buijjó niya? Iranore zaiyóre hoiyé goi. Yá baade Irane ki hoór ín fúinne. Irane zin hoór, ín amotto zaiyóre Amerikare hoiyé goi. Amerikaye zin hoór ín Iranore zaiyóre hoiyé. Irane zin hoór ín Amerikare zaiyóre hoiyé. Eén gorí gorí, eén gorí gorí, eén report mutabek 8 gónta foijjonto itara ki goijjé? Solai. 8 gónta baade hótom óiye. 8 gónta baade ki óiye? Hótom óiye bái. Tobe yá baade ki óiye? Ín yá fúniyum de. Tobe 8 gónta baade hótom óiye, yá baade tara zar decór mazé zarer ete ete zaibói goi. Yá baade bái tara zar decót zaibói, yá baade second round ziba asé, íba kibábe solaibó, yíanor babote ki óibo, mila óibo, eén hoiyóre hoór bái, hás gorí bái, bútoror hotá ki óiye, eén hoilé bái, hás gorí bútore hoiyé de bóle bái. Tobe ekkán beci dhoóñr report aiccé bái. Amerikar sobse beci dhoóñr ziba report, mane endilla news hoó, hóboror giya asé, Wall Street Journal hoiyóre. Tobe hás gorí hoiyóre, íba ekkán report goijjé bái, beci hótara report goijjé bái. Hás gorí bái Iranor foreign minister or torfóttu bái report or mazé hoiyé de dhoilla, kintu bái uçé goijjé de ar dhoilla bái. Hás gorí yián Amerikar torfóttu óite fare, óite fare, bútore hondilla yián to hoi no fari, kintu bái report mutabek buzá za de bái, hotá no bone. Hotá no bone bái, nai kiyólla en hoilé, hás gorí onora só report, Amerikar report hoó de bái. Amerikaye bóle bái Iranore hoiyé de, uranium homaibólla bóli hotá ziyán hoiyé, Iran bái yián inkar gorí félaiye, Iran hoó de añára uranium no homaiyum. Tobe arekkán report or mazé Iran foreign minister e hoó de añára nuclear or babote hotá hoiyum, yá baade añára ar honókkán cizor babote hotá no hoiyum. Tobe onora báfo sai, Amerikar news or mazé hoó de Irane Amerikaye ziyán uranium no banaibólla, naki enrichment no goríbolla bóli hoiyé, homaibólla bóli hoiyé, yíanore Irane inkar goijjé. Hotá no bone. Tobe Iranor foreign minister e hoó de añára nuclear or babote hotá hoiyum, tar honókkán cizor babote hotá no hoiyum. Tobe yián bilkul buzí no farir. Añáttu lage de bái hotá no bone. Bilkul hotá no bone. Óite fare zorur mane Iranor foreign minister mane aicó foijjonto hotá no bonileyó Iranor foreign minister ziba asé, íba aicó foijjonto mane hotá hoibólla bóli, Amerikar loi lattát hotá hoibólla bóli, taallukot tákibolla bóli kucíc gorér hotár mazé, óite fare bái bútore hotá no bone. Report or mazé hoó de beci muckilor sáte Amerika loiyóre, Iran delegation loiyóre beci muckilor sáte hotá hoiyé. Mane tara beca beci mane uzan fuzan óiye en hoó de. Mane hono tara sáikka sáikka no óileyo Irane guccá gorí Iran delegation e dhoilla hoilé Amerikar gune e dhoilla hoó, Iranor gune e dhoilla hoó, endilla mane beci guccár sáte 8 gónta tara haçaiye, somoi haçaiye duni delegation e Omanor bútore bái. Tobe hás gorí Amerikar íba sobse beci dhoóñr uggwá mane biccác gora za de endilla uggwá news bái, endilla hóbor lekón. Toi óite fare, yián ma kessú sóiyi óite fare, nai hono furusaf sóiyi no hoór. American news hísabe furusaf sóiyi hoóidde no bái. Óite fare bái, endilla hotá lekón mani, yián kessú háma gorbor óite fare, hotá no bone bilkul. Yá bade Iranor foreign minister zin hotá hoór bái, ín loi ekkán jinis sáf gorí buzá zadde yián óilde, óite fare Iranor foreign minister e Amerikar lói mani hotá lattát ar mumkin hotá hoibólla buli óre, masal no bonileyó wa, Iranor hámla no fán lattát hotá sole fán, ílla goríbolla buli bái, añáttu report yián Iranor foreign minister ílla boyan diye fán lage, házir Iranor foreign minister e, midiyare boyan diye de bái, midiyare, kintu neli bade wa, hotá ín hoiyé bade, toi midiyare boyan diye de, ílla boyan diye bái. Házir añáttu ekkán jinis bái, 100 mazé añáttu 80% hotá no bone fán lage bái, hái bái, aró to bout kessú neli aibo. No bone dóile bout kessú neli no aibo, inor babote next onora añí ki goijjum, hoiyum. Tobe házir yián to arekkán hotá hoiyé de Irane, mane honó ekkán hotá Amerikar loi re mane Iran loi hotá ziín soler, inor mazé honó ekkán domki no solibo, honó ekkán pressure no solibo, mane cúndor gorí ki gorá zaibo, mane hotáre hoó zaibo, honó ekkán domki no diyóre ílla direct mane clearly en gorí Iranor torfóttu hoi, mane ete dialogue hotá ziín solibo, ete honó domki tomki no solibo, sirif compromise solibo, mane hotá hoire diplomacy torika loi hotá hoó foribo, izzot gorá foribo, en gorí Iranor torfóttu mane domki no dibolla buli mana goijje Amerikare, cúndor gorí hotá hoibolla hoi. Tobe arekkán hóbor óilde sobse dhoóñr hóbor, Iranor defence minister ziba asé, iba Azerbaijanor mazé giyé bái. Toi Azerbaijanot kiyá lagiyé dé hoilé, Azerbaijan hoóde ibá Israel Amerika loi beca beci dusti asé, endilla ekkán dec, hás gorí endilla dusti de Azerbaijan loiyóre Israel loiyóre ibá Abraham Accord sign goijjé asé. Abraham Accord hoilé onora hoilam de endilla dusti, endilla sign goijjé de. Ziyán mazé ibá Israel edde, Israel kessú no hoó ibá, Israel edde Amerika, Israelore cúndor gorí endilla sodori gorí, cúndor gorí mili zuli sole. Folostin Gazar maincólla bóle ehór uddá mati no faribó, ehór uddá no mati. Azerbaijan no mate, Dubai, Azerbaijan, endilla Bahrain, onora hoi faro, endilla ar ki asé, Jordan, iín óilde Abraham Accord sign goijjé dec, ar kessú asé, Dubai asé. Tó endilla Israel Folostinor babote mane ehór uddá no mate, Folostin mane gunda fura di félaile Folostinor manúic ókkol tiya goráire, e dec iín no mate bái. Kiyólla Abraham Accord sign gorí dus goijjé tolla. Tó bái, Iranor defence minister kiyólla giyé dé hoilé bái, kessú din age bái Iran, Israelor foreign minister hoçé gil, Azerbaijan gil, tara tara mocuwara ókkol goijjé, mane Iranor babote. Tó Irane yó Iranor halot buzíyore defence minister zibá asé Iran ibáre Azerbaijan di félai, president or dóra loi tara ki goijjé, endilla mocuwara ókkol goijjé, onora sób kumot boiyóre mocuwara ókkol goijjé. Tó bái, hás gorí kessú mocuwara no, ere sobse dóñr hotá óilde Iranore dómki dibo de, kiyólla hoilé Israele dusti de hoi faro, tolla bái Iranore hamla gorí beci mazé Azerbaijanore zodi honó ekkán zodi endilla military base tes estemal goittó no dibolla hoibo, air space estemal goittó no dibolla hoibo, endilla de dóile bái, tor decór uore añára hamla goijjum en hoiyóre, mane tor decór military base zin asé Amerikar, Israelor, inor uore añára hamla goijjum en hoiyóre mane dómki dibo. Tó endilla dómki dibolla giyé, mane hotábatta hoiyé de manai félaibolla kucíc gorédde Azerbaijanore, Israel Amerika sáan no dibolla ariba. Tor fuañijja asé, thík asé, tara sáan no di, same time or mazé en hoibolla, óite fare endilla hoibolla giyé. Tó házir asól tó hotá yián. Azerbaijan ze tuáñra Israel Amerikare furusa fundai goré, Arob decóttu age zai fundai goré. Tó bái, hotá bone no bone biccác nai, nuclear babote Amerika Israel ze honó time or mazé hamla gorí fare. Tó ítalla bóli ba Azerbaijan Arob dec ókkol loi dómki ókkol diyé, hotá ókkol hoiyé Arob dec loi Irane. Tó Azerbaijan loi hotá ókkol hoiyóre mane tarar elaka manúicore thík gorédde, kiyólla hoilé Israel edde Amerikare sáan no dibolla bóli tarare endilla tara side ot Iranor dec ókkol asé, musolman dec ókkol asé, inore tarar military air space ore estemal goittó no dibolla, Iranore hamla goittó hoibolla giyé de dóile tarar endilla ere uore zin Amerikar base asé, inore hamla goribo hoiyóre hotábatta endilla babote hoibolla giyé. Tó bái, zete endilla Omanor mazé hotá hoibolla time or mazé bái Iran, házir Amerika bái center mazé zibá commander asé, Middle East or mazé Amerikar military commander zibá asé, ibáre di félaiye bái. Endilla Omanor mazé lama di félaiye hoiyé de fúinni, endilla report or mazé lok Al Jazeera report bái. Tó bái di félaileyó, tó bái házir Donald Trump or ziyó zamai, endilla center or commander, endilla dóñr dóñr manúic ókkol, endilla házir Donald Trump or advisor, endilla dóñr dóñr manúic ókkol di félaiye bái. Tó bái házir di félaileyó, tó Irane kintu bái ful mana goijjé. Mane Iranor official or torfóttu mane mana goijjé de hondilla, onora só report ekkán Al Jazeera report ot de. Mane zibá center or commander asé, tar mane ere hotá mazé no golaibolla bóli ore, endilla Iranor torfóttu dómki di hoiyóre report or mazé leikké, onora Al Jazeera report ot só. Tó hás gorí yá bade ki center or commander ibá hotá mazé hoiyé bái boiccé, naki no boiyé, yían babote honó report nai, kintu zeto mazé center or commander ere boibo hoiyé de fúinni Iranor torfóttu dómki diyé, center or commander ere no boibolla ere hotá hoibo, amar delegation or mazé no zaibolla bóli hoiyé Iranor torfóttu. Tó endilla abar Amerikaye ki center or commander ore di félaiyé, hotá mazé delegation or mazé boa gorai diyé, naki boa gorai no de, yían babote honó report muúntu nai, bos yían buzí faijjí. Mane di félaiyé, Irane dómki diyé. Boiccé ki no boiyé, yían babote honó report lok fa no za. Tó bái, arekkán sobse beci dóñr hóbor, Iran loi Amerika loi hotá no bone dóile bái, hotá no bone dóile, deal no dóile bái, sobse beci kúci óibo dóile Netanyahu bái, házir eri. Kiyólla hoilé, endilla Israele saádde, mane Amerika Israel hotá no bonók, Iranor hamla ók bái, report mutabek bái, kessú hotá no bone fán lager halote. Asó Amerikar torfóttu to honó against hóbor ókkol lok fa no zar bái, kintu Amerikar dóñr channel e hoiyé hísabe bái, kessú to sóiyi óit fare. Tó bái, kintu moza óibo de Israel bái, Israele saádde yián. Israele beci perecan óiye de honnán loi, hongile Donald Trump e Iran loi hotá hoódde yián loi hon beci perecan. Donald Trump hamla ká gorí no der. Mane Iranor hamla gora foredde. Amerikar luksan ók, zar luksan ók, tar luksan ók, no lager. Iran, Israelor hotá óilde, Netanyahur hotá óilde, Iranor hamla ói faredde, ówa foredde. Kintu bái bar bar Iranor hamla óibolla furafuri kucíc gorer, hotá no hoibolla buli mana gorer bar bar, kintu bái etolla hoidde. Toi itara zodi hotá bái no bángi zargoi dile, hotá no bone dóile, toi moza har óibo? Israelor óibo. Etún ma Amerikaye guccá gorí ki goríbo? Iranor uore hotá no bone dang gorí hamla goríbo. Hamla goille motor mamela betar ói zaibo bái. Toi Israele saádde ziyán, yián borabor ói zaibo. Hotá no, mane deal no ki yián sar Israele, Amerikaye Iran loi ehón hotá hoódde yián loi de Israel guccá. Hotá kiyólla hoó fare Iran loi, direct Iranor uore hamla gora foredde na. Buzón bái, endilla hotá ókkol soler. Toi bái, en thaimor modde Iran bái sobse beci dhoóñr ham ókkol gorer, kiyólla hoilé bái, hás gorí bái, onora só, Iranor uggúa mizail bái, Irane E mizail ibáre ehón banai tanai thík gorí baade báiyain beci hótornak ar beci mozbut ar noiya mizail báiyain, mizail, ballistic mizail iriba. Hás gorí ore, ó báiyain, ballistic mizail no, sorry, hypersonic mizail báiyain. Ballistic mizail ottu hótora báiyain, hypersonic mizail ziín asé, iín ballistic mizail ottu hótora. Ek lombor mizail, ballistic mizail beci hótora, ballistic mizail ottu aró hypersonic mizail beci hótora, hypersonic mizail ottu aró báiyain supersonic mizail ziín asé beci hótora. Tó báiyain, ér bútore supersonic ó no, ballistic ó no, hypersonic báiyain, mazila hótora ar báiyain. Ballistic ó beci hótora, ballistic hótora óile báiyain, iín óilde aró beci hótora. Tó báiyain, endilla mizail, onora só direct IRGC átor mazé di félaiye. Mane alok alok zagar mazé báiyain iín ehón active gorí aijjé. Mane ze honó time mazé Amerika de Israel hamla gorí dile iín juab di fare, mane juab di fare fán. Iín ehón mesal tor báiyain mizail honó sob somoi honó gorí uwa ói no táke ya. Iín óilde factory mane sal zai zaga mutabek ere, honó ekkán betalot dóri iínore loi zaiyóre ze zagattú ki goríbo báiyain, hamla goríbo. Iín honó gura gura honó báiyain guli átot loi fúçaibo de guli no. Iín ólla alok dhoóñr zaga lage. Buijjó né bái, safety zaga lage. Endilla zagar mazé bái ehón Irane mizail ókkol iínore ki goijjé, tainat goijjé, ready gorí aijjé. Tó báiyain, onora zibá mizail dekóra, hypersonic mizail báiyain, ibár warhead óilde báiyain, warhead honnán hoibar né, aññí onorare, onora buzíbolla bóli tir mari diyé, lal tir edde ail tir. Lal tir zibá mari diyé óilde báiyain warhead. Mizailor mazé báiyain guñça mizail honó haz goré de no. Guñça mizail ziyán asé yían tuol. Onorare ail ziyán sel mari dikká ar lamba bout asé fissá. Yían óilde guñça tuol báiyain, warhead. Ziyáne ham goríbo, ziyáne lussán goríbo, yían onora matá ziyán lal aññí tir mari diyé. Tó báiyain, warhead yían bóliya, e mizail ibár warhead yían, mane ballistic mizail ibár, hypersonic mizail ibár warhead yían báiyain 2 ton. 2 ton báiyain, mizailor matá, warhead. 2 ton ekkán báiyain, onora ekkán gulluwa zodi honó ekkán zagat félo, hoilla báiyain. Te ar zodi onora só de mizailor warhead, iín báiyain foribar agottú dum gorí no foribo, mane hottór lussán óibo báiyain. Tó báiyain, beci hótornak mizail iín ehón Irane, aññí onorare buzáito saidde, iín noiya Irane banaiyé de hypersonic mizail, ar beci mozbut, beci, beci dure zade báiyain, Israel foijjonto, Israel de barai zade, endilla dure zade mizail báiyain, Irane ehón, Iranor IRGC r átor mazé ehón iínore ready gorí ore, mane ze zagar mazé era fore, ze zagar mazé ready gorí era fore, endilla zagar mazé ehón service or mazé Irane de félaiye báiyain. Tó báiyain, onora Irane yó hoi fare, Amerikaye ze honó time ot Israel Amerikaye hamla gorí fare, etolla bóli Irane báiyain fura fur toiyari. Hotár zagar mazé hotá soler, kintu Iranor bútore fura fur toiyari soler báiyain. Toiyari gorí félaiye Irane, ze honó hamlar juab dibolla bóli ore. Tó báiyain, arekkán sobse beci dhoóñr zoruri report báiyain Iranor bútoror. Tó báiyain, hás gorí ore Iranor mazé zibá protest soille, íbar mazé báiyain baár decor media ókkole, Israel Amerikar media ókkole báiyain dawa goijjé de, Europor media ókkole 1 lak foijjonto Iranor mazé Irane manúic mari félaiye, ziín protest gorédde manúic ókkol asé, íine, íinore mari félaiye engori báiyain endilla baár decor media ókkolor mazé solaiye. Zetót mazé endilla solaiye, Irane báiyain ki jari gorí diye, zedún manúic mara giyé, 3117 zon manúic mara giyé, íinor nesot mazé nam garam Irane jari goijjé, zedún manúic ókkol mara giyé, íinor nam íina. Ekkore sobut só nam só mazé jari goijjé báiyain. Añár zetót ze media báiyain 1 lak hodún manúic mari félaiye engori báiyain dawa goijjé media ókkole. E media ókkole íine báiyain yá 6000 manúic mara giyé engori dawa gorér. Hodún báiyain 6000 foijjonto mara giyé engori báiyain e media ókkole íine dawa gorér. Hon media báiyain, ze media foila 1 lak dawa goijjé. Zetót Iranor sobut ókkol zetót bekkín diye, nam garam diye, yá hodún 6000 Iranor manúic mari félaiye. Dekkó né báiyain, hondilla propaganda sola báiyain, Iranor hélaf fura duniyar maincór muúntu báiyain misá misá hóbor ókkol foóñsadde, fura duniyar maincé Iranoré naforot goré fán. Irane hodé 1 lak manúic mari félaiye, manúic ókkol naforot goré fán báiyain, Iranor hélaf propaganda ókkol solar. Europor media ókkole, Israelor media ókkole, endilla aró endilla dhoóñr dhoóñr decor media ókkole báiyain propaganda ókkol solar, kintu báiyain propaganda furusa fel ói giyé, kiyólla hoilé ze media 1 lak dawa goré de báiyain, e media zodi amanto 6000 dawa goré, te báiyain misá sabet. Misá, misá media ókkole misá hotá hoó de báiyain sobut nizoré nize óizar goi. Kiyólla foila 1 lak dawa goijjé media íbaye, e media íbaye amanto zodi 6000 dawa goré, maincór muúntu zodi fore, etuna maincé ótfar. Iranor hélaf propaganda goré de yían borabor ótfar. Tó báiyain Irane cúndor gorí nam garam jari gorónor zoriya, mane media ókkol ínolla mane ekkán beci dhoóñr ki báiyain endilla bannaiye. Tó báiyain, yá baár decor ziín dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, índor hoiyum báiyain. Foila cúruttu Amerikar hóbor hoiyum báiyain. Ze Amerikaye báiyain Arkanor, Iranor mazé oin dórai dibolla saiyé báiyain, ei Amerikar bútore oin dóijje báiyain. Hondilla gorí dóijje, sóiyi sóiyi oin dóijje de no abar sai, amanto oin dóijje bóli tháriba. Tó báiyain, hás gorí ICE zibá asé, endilla Amerikar mazé, tó báiyain, íbar hélaf, mane endilla manúic ókkol Iranor mazé, sorry, Iran aizar gorí dóijje. Endilla Kolombiyar mazé Amerikar townor endilla beca beci protest ókkol gorér, protest ókkol gorér mottor báiyain ICE fulicor hélaf. Tó báiyain, hás gorí 12 zon foijjonto manúicoré arrest goijjé báiyain Amerikar sorkare. Tóbe sosai ze Amerika iba Iranor bútore ki goittó saiye? Fosad barai dibolla saiye, manúic ókkol rasta rasta nelai endilla Iranor luksan goríbolla saiye bái. E manúic ókkol aijja Iranor mazé nizam, ehón Irane Iranore thík gorí félaiye bái. Amerikar mazé ziín neille ehón rastar mazé Donald Trumpor hélaf. Ere Supreme Leaderor hélaf nelai dibolla buli fura duniyai kucíc goijjé né bái, Amerika Israel miliyóre no fare. Uçí Amerika Donald Trumpor hélaf ziín neille ehón, ín bái Donald Trump bondo gorí no fare, ínore arrest goré bái. Tóbe ín bidikkane ze Amerika iba Iranore hoódde decór manúic ókkolore no maris, hoódde giraftar no goris, on no goris, en no goris, en hoódde bái, e Donald Trump bái, bout zon manúic e Donald Trumpor fulice aiyé, bout zon manúic mari félaiye ehón, buijjó né? Toi aró manúic ókkol giraftar ókkol goré, manúic ókkolore mara dóra beca beci goré bái. Toi onora báfo sai, ze Amerika arekzonore hotá hoór, insaniyotor hotá hoór, e Donald Trumpe, ze Donald Trumpe insaniyotor hotá hoór, e Donald Trump nizottú insaniyot nai bái. Itte ki hoibo onora to hoi faro. Gura gura maiyafuain dóilla ki ham goijjé. Buijjó né bái, dhoóñr dhoóñr neta ókkol onora fáil ín soódde no, añáttu no asé, ín biribi no, ín no banaidde bái, ín no hoidde bekar hotá ín. Ín foóñsaiya ól, tarár nam uddá ín bekkúnor nam zodi kumáti eçe dóri no niya, ín bekar óibo de. Tolla no dóri de. Aró decór neta ókkol uddá asé bái, háirikka no asé. Ín laggo Donald Trump bái munafek iri. Buijjó niya? Ze Donald Trump insaniyotor hotá hoó bái, e Donald Trump nizor decór manúic ókkolore mari félar, ehón fulicor áte marabar, manúic ókkolore arrest gorabar, tarare zulum ókkol goré bái. Kintu te Iranor loi loi bái insaniyotor hotá hoó. Kessú no, ín bana banai Iranore hámla goríbolla buli, Israelolla buli Iranore hámla goríbolla kucíc gorédde, Iranor uore. Tóbe házir arekkán hóbor óilde Racia Ukraine loi taallukat gorí endilla hóbor bái házir onora kessúdin age añí hoilam, ya ahailla no fourur hóborot hoilam de, Racia de Ukraine or babote endilla Dubai mazé hotá ókkol soler hoiré hoilam. Tóbe házir gorí tarár hotá zibá soille de asé, yar mazé bái kamiyabi, kamiyab ói tura gorí kamiyab hono bái zong bon goríbar babote hoiyé de no. Tóbe házir gorí ek dece ek decór manúic ókkol ziín dóri felail bái, zongor thaimor mazé ek dece ek decór manúic ókkol ziín endilla dóri ore mani endilla bondi banai felail, endilla bon gorí felail, ziyólor mazé dháli di felail. Tóbe tará duní dece endilla Amerika só milire Dubai, Amerika, endilla Ukraine, Racia tará ei bekkún mili zuli tará mani deal goijjé. Deal gorí bái 300 foijjonto manúic adla bodoli óiye. Te Ukraine or kessú Raciar manúic ókkol accíl, ín Ukraine eri di, Racia kessú Ukraine or manúic eri di, mane tará ek dece ek decór manúic ókkolore, mane 300 foijjonto manúic ókkolore eri diya diye Racia de Ukraine or mazé. Racia de Ukraine or mazé hotá kiyal gorí fúniba buli acá gorí. Tará duní decór adla bodoli óiye 300 foijjonto manúic, mani tará zibá hotá soille Dubai mazé miliyóre, íbar notija 300 manúic adla bodoli, hono zongor babot, zongor uore hono effect no fore, zong bon goríbar babote hono hotá no sole. Tóbe házir bahirottú ekkán hóbor hoilé bái, Turkir loi taallukat gorí nila bái, házir Turkiye Israelor zibá Mossad jasusi group asé, agency asé, íballa buliyóre, mani Israelolla buliyóre jasusi gorí de nila bái, Iranor bútore jasusi gorí, Iranolla buliyóre thiañ loi loiyóre, endilla bái, endilla Turkir bútore bái Israele solai diyé bái jasusi manúic ín, jasusi ókkol. Tói ítara endilla jasus gorí de endilla Turkir fulice giraftar goijjé hoiré bái, endilla Israelor, Turkir bútore Israelolla buli jasusi gorí de endilla manúic Turkir fulice arrest goijjé hoiré bái report ot hoiyé. Tóbe hás gorí Middle East agagura hár musolman decór mazé, endilla dhoóñr dhoóñr ze musolman dec ókkol asé, fottíkkan decór mazé Israel de Amerikar jasus ókkol, beca beci jasus ókkol asé, ziín thiañ loiyóre goré bái. Hás gorí sirif public manúic no bái, dhoóñr dhoóñr neta ókkol uddú asé. Dhoóñr dhoóñr neta ókkol, military commander ókkol uddú asé de bái, bútore bútore Amerika de Israel jasusi gorér de. Amerika de Israel tarare thiañ der, tará bái decór government or endilla report ókkol bái, endilla beca beci sensitive report ókkol Amerika de Israel der de, endilla beca beci asé, endilla yar age dóijje de Iraniyo asé, oinno decóyo endilla dóijje de asé. Buijjó né? Kintu bái ar alak, hár ekkán alak alak zagar mazé Israel de Amerikar jasus ókkol asé, zinor zoriya tará beci bol gorí ham gorí fare. Buijjó né? Tóbe házir gorí aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí channel subscribe goríba. Tóbe giyé de háilla video mazé manúic ókkole to bor asa holla time loi no bone holla tula. Tóbe onora zai saiba. Toi beca beci zoruri hóbor ókkol añí ibar mazé hoiyí. Taalluk ibar loi taalluk gorí de endilla hóbor ókkol asé ibar mazé. Toi onora zai saiba. Tóbe aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goríba, channel subscribe goríba. Bec kom óile comment or mazé onora zanaiba, incállah next time aró cúndor gorí hoibolla buli kucíc goijjum. Assalamu alaikum.